seterusnya kita menyebut ahli panel kita yang kedua. Dipersilakan Puan Adrini Angeline Tan. Dipersilakan. InsyaAllah. Semua saya berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kawan-kawan saya agama Cina, 大家好吗？很高兴今天能够在这里和大家见面，一起交流。Sebenarnya nak terima kasih kepada IPSI, terutama kepada Presiden Datuk Haji Kamarudin. Terima kasih kepada Datin Haja Siti Sarah, ya, moderator kami hari ini. Salam kepada mak saya, Margaret Gan, dan rakan kerja saya, ya, dan kawan baik saya. Dan salam kepada Datuk Dati, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dulu Angeline datang dari keluarga yang agama Buddhis. Pada 26 September baru Angeline betul-betul convert, sebagai Muslim. Jadi dalam tak sampai setahun, ya. So Angeline boleh katakan syukur alhamdulillah. Selepas memeluk agama Islam, Angeline rasa Angeline dah ubah satu cara hidup seperti I am reborn again. Saya dilahirkan semula lagi. Masya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya syukur sangat peluang ini. Saya dapat mulakan satu kehidupan yang baru, dan saya syukur. Saya rasa hidup saya lebih tenang, dan banyak benda yang buka di depan mata Angeline satu demi satu. Itu pun adalah peluang untuk Angeline belajar. Macam orang Cina kata, 活到老，学到老. Bila kita hidup sampai tua, kita belajar sampai tua. Ilmu tidak akan berhenti, ya, dan kita takkan habis belajar. Angeline anggap ini adalah satu peluang yang sangat baik untuk kehidupan Angeline, menambah ilmu. Bagi Angeline satu peluang pergi belajar apa yang kita harus buat untuk akhirat kita, bukan saja di dunia ini sahaja. Dan tentunya sangat terima kasih pada Abang Sabri juga. Kalau bukan Abang, Angeline takkan berdiri di sini dan tidak akan ada peluang ini. Sampai satu masa bila Angeline dengan Abang, kita dah sampai ke satu tahap yang kita tahu, ya, kita akan nikah. Jadi perlahan-perlahan Abang dedahkan Angeline ke banyak tentang agama Islam. Dulu kita hanya tahu gitu-gitu je, tapi Angeline bukan pernah nak ambil tahu lebih dalam. Jadi Abang akan explain. Banyak benda Angeline tolak juga. Why? Kenapa? Kenapa ada ini? Kenapa ada itu? Kenapa orang buat macam ini? Kenapa harus macam ini? Kenapa kena cakap macam ini? Kenapa kena sebut macam ini? Kenapa kena baca ini? Kenapa harus buat macam ini? Kenapa perbuatan kena macam ini? Kenapa perempuan macam ini? Kenapa lelaki macam ini? Kenapa lelaki tak payah macam ini? Kenapa perempuan kena macam ini? I have to ask. Sebab I ask is not because saya membantah. Saya tanya kerana saya nak faham dengan lebih lanjut. Betul? Supaya kita tahu satu hari kita harus buat, kenapa kita harus buat. Angeline pernah debate dengan dia, Abang, kenapa everything have to talk about agama? Why? Tak payah
agama kita sendiri tahu itu tidak patut buat dan itu adalah salah betul Angeline. Tapi dalam Islam, he always will bring back to the Islam. Tapi dia explain dengan baik, dengan very terang. Dan Angeline ada satu orang yang Angeline boleh kata satu orang yang degil. Not easy for me to accept. Tapi if I accept, then I will start to go and talk to other people. Angeline jenis macam tu. Sebab saya sudah faham. Jadi abang dia kena buat kerja dengan lebih kuat lah. Dia explain sampai Angeline tengok. Because why? Abang yang paling rapat dengan Angeline kan. Lain orang macam Angeline kata Angeline hanya berkawan. Kita tak begitu mendalami karakter orang tu, just hi bye, betul kan? Rakan kerja je, masa kerja balik ya. So sekarang ni abang lah orang yang Angeline belajar dari. Jadi Angeline tengok abang 30 lebih tahun Angeline kerja dengan abang, berkawan dengan dia. Angeline tengok dia adalah satu kawan yang sangat baik, anak yang sangat baik, abang yang sangat baik, adik yang sangat baik, suami yang sangat baik. Sebab Angeline kenal abang dari dulu. Bapa yang sangat baik. Sebab itu kami boleh berkawan 32 tahun. Seperti dia dengan Angeline macam abang dan adik. Kita is like one big family in Pimai Tantu. I always say Pimai Tantu bukan satu kumpulan. Pimai Tantu adalah one big colorful happy family. So bila Angeline tengok abang berpegang pada agama, and then dia jadi satu manusia yang sangat baik. Hampir bagi Angeline tak boleh cari kesalahan dia. Masa tu Angeline selalunya sebelum tu Angeline akan memerhatikan bila abang solat. Angeline tak mula, Angeline memerhatikan. Lepas tu ada cara yang lelaki dengan perempuan beza. Anak abang ajar Angeline, okey, aunty macam ni. Baik. Jadi Angeline mula ikut abang. Ikut. Sekarang Angeline enjoy solat. Angeline anggap solat is the me time, me with Allah. Jikalau saya ada masalah, selepas solat ada satu masa saya anggap saya mengadu, saya bagi tahu Allah. Kalau saya rasa saya gembira hari itu, I thank Allah, syukur alhamdulillah. I always say thank you to Allah. Syukur sangat-sangat. Hari itu walaupun ada benda yang baik ke tak baik, tentu ada setiap hari mesti kita ada lalu pahit manis, betul kan? Yang pahit, yang saya rasa saya tak gembira, yang saya susah hati, saya mengadu, saya minta bagi saya kesempatan. Saya minta bagi ketunjukan apa saja. Because Angeline believe Allah faham Angeline lebih dari semua orang. Allah faham Angeline lebih dari Abang Sabri. Apa yang Angeline rasa setiap hari, apa yang Angeline lalui, mungkin itu juga direka oleh Allah untuk Angeline lalu, untuk Angeline sedar, untuk Angeline belajar. Jadi Angeline hanya boleh minta kekuatan. Kuatkan minda saya, kuatkan ni, kuatkan tu. Kenapa macam ni? Tolonglah saya perlu ini, perlu tu. Allah is the one that I talk to.
If I'm happy, I talk to Allah, I say thank you. That's why Angeline sebenarnya enjoy solat. Quran adalah satu panduan hidup. Everything you can refer back to Quran. Dalam Quran ada semua jawapannya, and it's like a life know-how. Dia ajar kita apa kita buat, macam mana kita nak hidup dengan baik. Segala yang kita nak buat, kita boleh refer back to Quran. That's why Angeline fikir, rasanya ini adalah satu agama yang saya mencari selamanya. Rupanya Islam adalah satu agama yang begitu indah, yang saya boleh yakin dan boleh jadi satu rumah api ataupun satu target yang lead Angeline to satu direction yang betul, lead me to the correct direction. Dan saya rasa kalau saya berpegang pada this agama, my life should be better. Nothing will go wrong. It give me confidence. It give me calm. Give me happiness. And if anything happen to me, I know the Creator, Allah, is there for me. If I have any trouble, I fall back. Allah is always behind me to support me, my mind, and with my confidence. Itu je. There's no fear. Sebab itu dengan sangat yakin Angeline kata abang, okay, I'm ready.